Nangu owami Bethunani intombi kaMaqele noTata Mosamseleku elinganisa utatakhe. Molweni yini ndinamkela kuMamgobhozi TV. Ebekhe wasiphatha bingo ke ku-season 7 etrenda owami kusithiwa une-attitude ubaby girl, kodwa ke noko funeka simphulele Bethunani ngoba noko usengumntana. Nayo into eyenzekayo ke phambi koba sibukele le video ka-owami elinganisa utatakhe, xa utatakhe ebethetha ngento yongavani kwakhe nosista wakhe, hey, abantu bamthulela umnqwazi uCelo ku-season 8 episode 19 kaThando Nesithembu, apho ke besibona uMaqele eselwandle kunye noSnake kunye noAbonge bethandaza. Hey, abantu bathi hayi uMaqele bamqhobela izandla noba uyintoni na, kodwa ungumzali oqotho, umkhulise kakuhle uAbonge nabantwana bakhe phofu bakhulisa kakuhle, especially ngoku abantu bebonile ukuthi ubakhulisa ngomthandazo. NoSnake esimbonile Bethunani ethandaza ecula, hey, and ucula kamandi uSnake. So ke abantu bebe impressed kakhulu ngobona uAbongwe ethandaza ngela hlobo bethandaza ngalo. Masingene ke kuleka owami Bethunani, uTata Mosamseleku uye wafaka ivideo ku Instagram wakhe, na kule video ke uye wafaka ne-caption ethi owami imitating me. Na owami ke njengoba endithilo ebelinganisa utatakhe ngokubethetha pha kuThando Nesithembu, echaza ngento kasista wakhe uNompumelelo angasavaniyo naye. Nanko owami khanibukele. Abantu abakaze bathi into eyenza ungaphumeleli ingoba udakotshwala, ingoba usiphethe kahle, bazothi lo muntu wakini uyena owenza ungaphumeleli. Wayeseyayi na ku-TikTok wakhe wethu efakile i-videos, uyafaka i-videos pha, and ke sana ndiyamthanda, akaqhelwa because abantu ke bayakhomenta babhale izinto ezithile akabahoyi, but ke bakhona ke aye abaphendule. But ke niyamazi ke moso owami ba uyintombi eneshori, and I think uzayidinga lo shori yakhe because hey, social media kusiwe ku-social media. But anyways ke guys, I wonder uba owami ufila njani yena ngale nto yenzekayo between itatakhe nodabawo wakhe. Ewe ke bangabantwana okwangoku, but ke bazokhula nabazali mhlambi ke bahamba bawusheka benjani bona as abantwana bezi siblings. Kodwa ke Bethunani kuhle ubona owami bedlala bonwabile because hey, kuThando Nesithembu ezi episodes sizibukelayo kuyakhalwa, it's very emotional nento ogula kaTata Mosamseleku, so it means noko he is getting better and yeah, kungcono. Ukhulile kakhulu ke Bethunani owami njengoba nimbona apha, and it's so funny because ingathi bakhulile phambi kwethu because xa unojonga ku-season 1 indlela abebancinci ngayo. But anyways, enkosi kakhulu ke ngokuthi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona ku video elandelayo. Bye.